Mau ndi mau a Yakobo, koma manja ndi manja a Esau. The voice is the voice of Jacob, but the hands are the hands of Esau. Awa ndi mau amene akupezeka pa Genesis chapter 27 verse ya 22, umene ndi mutu wa programu yathu ya lero, Hymns of Hope Malawi edition. Ndikufuna ndikulandireni nonse amayi, abambo, anyamata ndi atsikana. Happy new month lero December 1, 2024, mwezi womaliza kukwangula chakachi, pamene tikufuna tilimbikisane moyo wathu wa chikhulupiriro. Tsiku lanu likuyenda motani? Muli kuti lero? Mwakonza zotani madzulo ano? Koma ineyo m'bale wanu mwa Ambuye, nthawi ino ya kumadzulo ndikufuna ndigawane nanu uthenga unena kuti tili ku nthawi ya kumapeto. Mu phunziro lathu lero tikufuna tione mavuto ake ngati ife tikhala moyo wa chinyengo umene zoyankhula zathu ndi zochita zathu sizigwirizana. Tiona mmene Yakobo adatengera madalitso abodza komanso ndi zotsatira zake, ndipo tikufuna tilimbikisane kuti ngati akhristu mu nthawi ya kumapeto tiyenera tikhale wokhulupirika, chifukwa ndi zokhazo zimene zingatipangitse ife kukhala anthu amene tili woyenera kuti pamene Yesu Khristu akubwera azatipulumutse. Musandisiye ndekhayi. Kodi munapanga kale subscribe ku YouTube channel? Ngati simunapange, tapitani kumene kumusake zina langa kapena kuti V&V Media Solutions YouTube channel, ndipo mukapanga pamenepo ndiye kuti maprogramu ambiri amene tikukhala nawo azikupezani. Komanso mundipange follow pa Facebook. Ambuye akudaliseni fo mwapanga chisankho chabwino. Musandisiye ndekha, mukhale mprogramu imene pali mafunso komanso pali nyimbo zina zimene ndikufuna ndigawane nanu mu tsiku limeneli. Ambuye akudaliseni. Takhalani pamenepo kuti tikhale nthawi yabwino, phwando la nyimbo komanso mawu achilimbikiso m'dzikomo. Ndikulandireniso mu program imene ya Hymns of Hope Malawi edition. Ndili nacho tu chimwemwe chachikulu chifukwa leroli tikufuna tiyankhulane monga anthu opita kumwamba, monga anthu ofuna chipulumutso. Amayi ndi abambo mmene tikukhala ku nthawi ya kumapeto, ngati pali vuto lina lalikulu limene tife tili nalo, ndi vuto limene Yakobo anali nalo, kufuna kutenga madalitso amene sadali yake mwachinyengo. Akunena kuti no, tikamawerenga pa buku la Genesis chapter 27 tikudziwa kunena kuti no, Yakobo adali mwana wachiwiri, mwana woyambirira adali Esau. Komano akunena kuti no, bambo wake Isaac pamene adakula usinkhu, pa verse 1 akunena kuti amavutika kuona, ndipo inafika monga mene inali tradition kunena kuti tate anayenera kudalitsa ana wake. According to the tradition, the firstborn ndi amene amatenga mphamvu pamene tate wagona. Koma kuti Mulungu pamene anawo amabadwa adanena kuti ndasankha wachiwiriyu kusiyana ndi uyu woyambirira. Amayi ndi abambo, zimene Mulungu amasankha, you cannot question God's judgment. Mulungu wakumwamba sala kuisayi, anali nacho chifukwa chimene adasankhira wachiwiriyu. Anampanga kale kuti akakhale wamkulu. Ngakhale ife tikudziwa kunena kuti ngakhale akuti no, Esau chifukwa cha njala tsiku lina anapeza kuti no, anagulitsa ukulu wake chifukwa m'bale wakeyo adampasa zakudya, ndipo iye uja analolera kuti no, ukulu wake ukhale wa iye. Zonsezi kungophereza mpongo kunena kuti Mulungu anamusankha wachiwiri kuti azakhale wolamulira kapena wamkulu. Komano mu tsiku la lero tikuona kunena kuti pamene wakonzeka Isaac kuti adalitse mwana wake, akumuuza Esau, pita ku nkhalango ukandiyang'anire nyama, ndipo ukabweresa uzayikonze ndizadye m'manja mwako ndipo ndikudalitse.
Mbanja umu munali monena kuti monga mmene mabanja ambiri amachitira ana onse amakhala okondedwa, koma zimapezeka kunena kuti amakhala pomwe akuti no maybe mwana wina okondana kwambiri ndi abambo kapena mwana wina okondana ndi amayi. Zinalinso mfamily imene mmene akuti Esau amakondana kwambiri ndi bambo wake, pamene Yakobo amakondana ndi mayi. Nthawi zina mwina yaso zimakhala zokonda chifukwa Esau mwina amathandizira kwambiri ku kitchen zophika, pamene uyo amakabweresa nyama zosiyanasiyana naziwotcha bwino nasangalala Isaac. Ndi akuti no tsiku limene amuza kuti no pita ndikudalisa ukabweresa chakudya ichi, mayi yake adamuza mwana kuti iwe bambo wako afuna kumudalisa mkulu wako, ndiye iweyo ndikufuna ndikupase plan ukwene ulandire madaliso amenewa, tipanga bwanji? Ndi akuti usadandaule, iweyo pano patenga nkhosa iuphe mwansanga tikuthandizira kukonza. Ndipo pozindikira kuti no thupi la Yakobo linali la ubweya, popeza bambo asakuonesesa, komano akunena kuti no angathe kumugwira thupi lake nazindikira kuti uyo ndi Yakobo kapena uyo ndi Esau. Akuti no adampangira chovala m'manja umu, napita nacho chakudya chimene adakonza chikununkhira bwino, ndi ukampasa Isaac. Akuti Isaac atalandira chakudya chimene inafika nthawi yoti amudalise, ndipo poyankhula naye adadabwa kanthu kena. Adafika poyankhula mawu apa Genesis 27:22 akuti mawu ndikumvawa ndi mawu a Yakobo, koma thupiri ndi thupi la Esau. There was a discrepancy. Zinthu zina sizimaoneka bwinobwino, sizimalumikizana amayi ndi abambo. Kodi mukudziwa kunena kuti alipo anthu amene amati ni accountants or ma leaders, there is a principle yonena kuti ngati chinthu china chake sichikumveka bwino, you are not sure about something, don't continue to take an action. Ndi bwino kuyima kaye nkufufuza, chifukwa anthu ambiri amapanga regret, amanena kuti inetu ndadabwa kena kake. Chotero ngati muli accountant kapena iniyo ndino decision maker, china chake ngati siku chikuyenda bwino, munayenera kupanga pause. Munayenera kupanga pause kai kunena kuti no, I'm not continuing with the making a decision chifukwa china chake sichili bwino ayi. Ndi akuti no iye anapezeka kunena kuti adamudalisabe mwana uja ndi madaliso onse, kuti no mpaka na mmene mbale wake amabwera Esau ndi nyama kuti akabwerese kuikonza bwinobwino ndikumaka apasa bambo wake. Akunena kuti no adamuza kuti mwana wanga inetu ndilibe chilichonse, madaliso onse atengedwa kale. Iyi inakhala nkhani yayikulu kwambiri padakusaudani pakati pa Esau ndi Yakobo. Komano kumfundo yambirira imene tikufuna tione mu program imene ndionena kuti the danger of pretending to be someone we are not. Ifeyo kumazifuna kapena kuti mfundo yambirira ndionena kuti kuopsa kwake kofuna kuone ngati munthu wina pamene ifeyo tisaliwo. Kodi mukudziwa kuti alipo anthu ambiri pa dziko lapansi we pretend to be someone, yet ifeyo moyo wathu si amene wayi. Mawu athu ndi zimene ifeyo timachita sizimagwirizana ayi. Yakobo anafuna kuzionesera ngati Esau, ndipo analandira madaliso, kuonesa kuopsa kwake kwa false presentation, kuti nthawi zambiri anthu pa dziko lapansi amatha kulandira zinthu. Kodi mukudziwa alipo anthu ambiri tumamizire loli amene amapezeka kuti mwina ndi agogo kapena anthu ena amatha kukalandira kani makuponi kapena kukalandira zinthu zochoka kuboma mudzina la munthu wina, munthu uja popita kumene kuja ukapeza kuti zinthu zake anthu ena amulandirira kale. Kumeneko ndi kuba, sizoyenerera ayi. Komanso tilipo anthu ambiri moyo wathu wa Chikhristu amene timaonesa ngati kuti ndife akhristu, tikamayankhula mwauzimu, tikamayankhula zinthu zooneka za chikondi, koma kunyumba kwathu chikondi kulibe. Kumeneko ndi bodza. Koma dziwani kuti mungathe kuwanamiza anthu koma simungamunamize Yehova. Tatiye timvere nyimbo ziwiri. Nyimbo yoyambirira kutipasa kuti chilungamo, watipasa ndi Abalaka Adventist Police Choir kuti chilungamo tizima pachona ifeyo akhristu. Pamene yachiwiri akuti mukhale okhulupirika, akuimba ndi The Dwellers kuti tikhale okhulupirika pa dziko lapansi, kuchifukwa ife ngati akhristu mawu athu ndi zochita zathu zikuyenera zizifanana.
tu angakule mukalebe okulupirika namondwe tu angakule mukalebe okulupirika moyo kuvuta mukalebe okulupirika zilibe kantu mulibe ndalama mubwezebe chachi kumi zilibe kantu moyo kuvuta mukalebe okulupirika zilibe kantu mulibe ndalama mubwezebe chachi kumi zambiri tuzizayenda ukansatira mulungu zambiri tuzizayenda ukansatira mulungu zilibe kantu moyo kuvuta mukalebe okulupirika zilibe kantu mulibe ndalama mubwezebe chachi kumi zilibe kantu moyo kuvuta mukalebe okulupirika zilibe kantu mulibe ndalama mubwezebe chachi kumi zilibe kantu moyo kuvuta mukalebe okulupirika zilibe kantu mulibe ndalama mukalebe okulupirika mfundo yachiwiri ndiyonena kuti the impact of actions with words, kufunika kwake kwa zochita zathu kapena kuti kufunika kopambana kwa zochita zathu kusiyana ndi mawu. Kodi inu mukudziwa kunena kuti anthu ambiri sasatitenga kukhala ife anthu okhulupirika mpaka nataona mmene ifeyo timachitira. Ndichifukwa kuti ukakhala mtsogoleri anthu sangazakukhulupirira, anthu sangakukhulupirire zoyankhula zako mpaka nataona machitidwe ako. Alipo anthu ambiri amene pa dziko lapansi timakonda kuyankhula zinthu zimene ifesi tingathe kuzichitayi. Monga apa tikuona kuti no, Isaac acknowledges the voice of Jacob but is deceived by the physical attributes of Esau. Iyeyu ndithu akumva kuti no mawu awawa ndi a Yakobo ndithu, koma no thupiri likuoneka ngati ndi la Esau, ndi akupusisika mpaka nakupezeka kunena kuti akupereka madaliso. Ifenso mu nthawi yathu ino tikupezeka kunena kuti no tingathe kuzizimbayisa kapena kulalikira
waonesera anthu kuti ife ndife anthu okhulupirika, anthu nkumanya kuti amene sangachite zimenezo ayi, koma dziwani kunena kuti ifeyo zochimwa zathu zimakhala poyera pamaso pake pa Yehova. Tiyenera kuti tikhale Khristu wokhulupirika, mawu athu ndi zochita zathu zizilumikizana. Tatiye timvere nyimbo zitatu. Nyimbo yoyambirira kunena kuti akhristu fe tili pa nkhondo, ndi akuti tivale zilimbe, imene akutiimbira ndi The Chronicles yochoka ku Blantyre. Yachiwiri akutiimbira kuti zochimwa, imene kutionesera kuti zochimwa zathu chisomo cha Yehova ndi chokwanira kuti kutikhululukira, imene akutiimbira ndi Saved by Grace Ministries. Pamene yachitatu akuti akhristu ali nacho chikhulupiriro, kapena kuti ali nacho chiyembekezo, yoyimbidwa ndi Goma Family. Tatiye timvere nyimbo zitatu zimenezi. Akhristu fe tili pa nkhondo, yolimbana ndi ndani, tivale zilimbe, tisatanganidwe ndi zinthu za dziko, tingoyang'ana Yesu akuyita nafe mwamba. Tivale za nkhondo za Mbuye Yesu, amene anafera fe. Tipulumutsidwe tisadayike, tinke kumwamba. Ngakhale ndiyenda chigwa cha imfa, sindidzaopa konse, sindidzagwetsedwa. Yesu Mbuye wanga anditsogolera ine kumadzi odika. Tisatanganidwe ndi zinthu za dziko, tingoyang'ana Yesu akuyita nafe mwamba. Tivale za nkhondo za Mbuye Yesu, amene anafera fe. Tipulumutsidwe tisadayike, tinke kumwamba.
Yehova atuena amasekelela kufuna uzingochi mabe usatsuke ukale pompo muyanga jone msalole mwana wanu akwenso manjamanu mtatize kuti apitilize kufalitsa utenga wanu ndawela nazo zochimwa zakambuyenzo chuluka ituleni zitsale pantala kuti pozabwera inu watuluka mchipindapo udzajalanula majanza pezeke ndawela nazo zochimwa zakambuyenzo chuluka ituleni zitsale pantala kuti pozabwera inu watuluka mchipindapo udzajalanula majanza pezeke ndawela nazo zochimwa zakambuyenzo chuluka ituleni zitsale pantala kuti pozabwera inu watuluka mchipindapo udzajalanula majanza pezeke ndawela nazo zochimwa zakambuyenzo chuluka ituleni zitsale pantala kuti pozabwera inu watuluka mchipindapo udzajalanula majanza pezeke udzajalanula majanza pezeke Kristu lina atotu Kuli
Mfundo ya chitatu ndionena kuti the consequences of deception, zosatira zake za chinyengo. Amayi ndi abambo, kodi inu mukudziwa kunena kuti monga tikuona papa Yakobo iyeyo akunena kuti no anakwanisa kulandira madalitso mwabodza, koma anapezeka kunena kuti zosatira zake zinabweretsa mavuto akulu. Madalitso amene anakapeza mu njira yolondola, pokapeza mu njira ya chinyengo zinampangisa iye wani kuthawa pa khomo, chifukwa pano m'bale wake anali atalusa ndi ukafika kwa malume ake, kufika kumene kuja malume ake kumpanga chinyengo kugwira zaka 7 kuti atenge Rakel ndi ukampasa pa tsiku la namba loti amkwatire mkazi mene ndikumuza kuti sungakwatire wachiwiri, uyenera kukwatira woyamba. Mwana amene akufotokozera kuti Leyayo mabadidwe ake sanali wokongola kuposa Rakel amene amamufuna, ndipo anayeneranso kugwira ntchito zaka zina 7, anagwira zaka 14 kuti apeze mkazi amene adamukonda wa mtima wake. Winayo chinali ngati chilango, adakhala akuzunzika, ngakhale pobwerera ulendo onsewo anali akudera nkhawa, ali munthu wamantha. Amayi ndi abambo, mukachita zinthu cholakwika mumachita mantha. Kodi mukudziwa mukazakhala ndi chuma, mukazakhala ndi nyumba, mukazakhala ndi zinthu zimene mwazigwirira ntchito ndi thukuta lanu, simuzachita manthayi. Ngakhale mutamva kugogoda, polo mutaona polisi akubwera, simuzathawa. Kodi akuti woyipatu amathawa yekha. Yakobo amathawa, ndifake ngakhale ngelo atabwera amene anamenyana naye usiku wonse, iye amaganiza kuti akumenyana ndi m'bale wake, osadziwa kuti ndi Mulungu wakumwamba, ndi ngelo wa Yehova amene kumapeto wake anamudalitsa. Amayi ndi abambo, inu ndine tikazakhala m'mavuto, tikazachita zolakwa, zimatichosera mtendere wa mumtima. There is no peace mpaka na ife titavomereza pamaso pa Yehova. Tatiye timvere nyimbo zitatu. Tatiye timvere nyimbo zitatu. Yoyamba kunena kuti chimo kuzunza, yoyimbidwa ndi Innocent Chatola, akuti chimo amayi limazunza. Nyimbo yachiwiri akuti simungabisire chimo Yehova, Doris Kanyang'ama, simungabise chimo. Yachitatu pa nthawi imene akutimbira ndi Philadelphia Singers. Amayi ndi abambo, tatiye timvere nyimbo zitatu zimenezi pamene tikusindika uthenga umenewu. Chimo mbuya likundizunza, chimo ndimafuna kusiya, koma ndikarapa ndikulila, pasana pite nkhawi ndimachita solo mwero. Sindita ai kuakara amunazima ndivuta akoma ndikama imba kutumikila ngati wangwiro ndirikapolo wa chimo. Mene mukuza mugule
maswa aine nkango choka maganizo kusinta ayeti ziwalo zanga kutamangila kukachitazo oipa ngati sindi namve utenga posachera pa nkaganiza ndimagwira ndimantha kodi ndiza achimwilabe mpaka aliti ndikutaika ekugahena chowonganita chima mbuye mundi tangatire kuleka chimo nane ndifuna ndikaonane mene mukuza mubulemelelo ndisangokhala chikwangwani tuchabe ndisangogwira ntchito ibwachabe Chikwangwani tuchabe ndisangogwira ntchito ibwachabe
pantawi ya kufa kwake anampeleka mwana wa Mulungu chifukwa cha chikondi cha ndalama pantengo wa ukapolo. Yudasi atapenyana ni Yesu anazindikira kuchimwa kwake na kwela muntengo lazimangilila atapenyana ni Yesu. Iwe bale itatu upenyane ni Yesu yo Mfundo ya chinayi ndiyonena kuti growing in authenticity and repentance, kukula mmoyo wathu wokhala pa choonadi komanso ndi kulapa. Akati chinthu chili authentic, kodi munaonapo magalimoto yooneka kuti no body ndi ya Toyota koma mkatimo muli engine ya Benz. Akuti anthu ena amatha kuononga magalimoto awo, kuona galimoto mwina ali ndi Toyota yawo akuthamangisana pansewu ndi kumalimbana ndi galimoto imene jamkuona kuti speed yake imene akupanga mpaka na engine kutentha. Vuto limakhala na kuti mwina galimoto imene mathamangisana nayo ikuoneka body ya Toyota koma mkatimo muli engine ya Benz. Osafuna kumapikisana ndi anthu ena chifukwa simukudziwa zili mkati mwawo. It is better for us to be authentic. Ngati inuyo muli Khristu khalani mwa Chikhristu. Koma alipo anthu ambiri lero amanena kuti akufuna akhale ochenjera moyo wauzimu komanso mudziko akhale ochenjera. Sizizatheka ayi, mukuyenera kusankha mbali imodzi. Pali nyimbo yakuti sankha yako, pali njira ziwiri, njira ya Yesu kapena njira ya Satana. Kodi inu mukusankha njira ya ndani? Ine ndikusankha njira ya Yesu Khristu. Ngati inunso mukusankha njira ya Yesu, talembani mu comment section kuti ndikufuna ine ndikakhale wapi wa Yesu Khristu. Komanso ndikufuna ndikhale mkhristu woona. Ndi akunena kuti apapa monga imene tikuona kunena kuti no thame imene kutilimbikitsa kuti tikuyenera kukhala akhristu amene tili wopa choonadi komanso tikalakwa tizivomereza. Yakobo anali akuzunzika nthawi yonse pamene anali mchimo mpaka atafika nthawi imene adalimbana ndi mngelo wa Yehova usiku wonse naganiza kuti akulimbana ndi m'bale wake, koma kuti no kumapeto ake atazindikira anena kuti sindikusiyani Ambuye mpaka namutandidalisa. Analapa machimo ake ndipo kuti no Mulungu anamudalisa, adamusintha dzina lake kuchokera
ku Yakobo nampasa iye kukhala Israeli. Akuti dzina la Yakobo limayimira kuti no iyeyo waboza the cheater. Komano dzina ili la Israeli anakhala sopano tate wa fuko la ana Israeli. Amayi ndi abambo mayina athu amasinthika tikakhala ife authentic. Tikamusankha Yesu Khristu, Yehova azatisintha tizakhala mayina a Khristu. Do you know that the name of Christ, ifeyo tikamachulidwa kuti when we are known as Christians timatenga dzina limene kwa Yesu Khristu. Dzina lochera kuti ndife a Khristu tikusonyeza kunena kuti ndife nyali zake za Yesu Khristu pa dziko lapansi. Tinayenera kukhala owalira anthu ena. Ambuye atithandize kunena kuti ngati ife tili a Khristu tisakhale anthira kuwiri koma tikhale anthu osankha mbali imodzi. Tatiyeni ndimvere nyimbo zitatu. Nyimbo yoyambirira kunena kuti Mkhristu wogona dzuka, amene akutiimbira ndi the three Jews. Yachiwiri akuti kangaza, yoyimbidwa ndi Chikondi Future Adventist Men. Yachiwiri akuti kangaza, yoyimbidwa ndi Chikondi Future Adventist Men. Pamene yachitatu akunena kuti nyimbo yachitatu akutipempha ndi bambo Kaliba Wilson kuchokera ku South Africa, amene adapempha kupyolera nambala ya WhatsApp +1 269 815 2258. Ndipo akupempha kunena kuti tiimbe nyimbo iyo ya Namasalima Singers akuti azayankha. Zoonadi Ambuye amayankha. Zikomo kwambiri a Wilson, inu amene muli ku South Africa koma kumuzi kwanu kucholo, kuti mwapempha nyimbo imene azayankha. Zoona Yehova amayankha. Muli ndi vuto lotani, Yehova azakuyankhani. Tiyeni timvere nyimbo zitatu zimenezi. Yesu nakubera alipakomo alinawe bereka mtima wako kwa Yesu leroni Kristu wokona sukawe tawi ya takale Yesu nakubera alipakomo alinawe bereka mtima wako kwa Yesu leroni Kristu wokona sukawe Kristu wokona suka Kristu wokona suka Kristu wokona suka taona kuja kwacha uone kuja kwacha Kristu wokona sukawe Kristu wokona suka Kristu wokona suka Kristu wokona suka taona kuja kwacha uone kuja kwacha Kristu wokona sukawe usazengere tawi ndiyomwe bereka mtima wako kwaye sama wasuzi wena moyo choka Kristu wokona sukawe usazengere tawi ndiyomwe bereka mtima wako kwaye sama wasuzi wena moyo choka Kristu wokona sukawe Kristu wokona suka Kristu wokona suka Kristu wokona sukawe taona kuja kwacha uone kuja kwacha Kristu wokona
Yesu akudza posachedwa paonzeka. Ona kuja kwacha kangaza. Yesu akudza posachedwa paonzeka. Ona kuja kwacha kangaza. Kangaza konzeka, Kristu ogona dzuka, maulosi akwanitsidwa akubwera. Kangaza konzeka, Kristu ogona dzuka, maulosi akwanitsidwa akubwera. Konza moyo wako, Kristu ogona bale usachedwe kangaza. Konza moyo wako, Kristu ogona bale usachedwe kangaza. Kangaza konzeka, Kristu ogona dzuka, maulosi akwanitsidwa akubwera. Kangaza konzeka, Kristu ogona dzuka, maulosi akwanitsidwa akubwera. Maulosi akwanitsidwa akubwera. Maulosi akwanitsidwa akubwera. Maulosi akwanitsidwa akubwera. Mwini wake ndife mbalwa zosankhika, ansembe achifumu tundu woyera. Sote
ndipamene mbuye adzayanga musadandaule ndiukalamba wanu matenda kukufika pamoyo konse mwini wake chanelo osachelo Yesu adzayanga musadandaule mukimakalamba matenda kukufika pamoyo konse mwini wake chanelo osachelo Yesu adzayanga kufika kumapeto kwa programu imene ya Hymns of Hope Malawi edition. Ndikufuna ndisindikire mfundo ikunena kuti pa Genesis 27 verse 22 pamene Isaac akuyankhula mawu onena kuti mawu ndi a Yakobo koma thupi ndi la Esau, zikutionesera ife kuopsa kwake kwa chinyengo komanso zosatira zake za chinyengo, kunena kuti sitidzakhala anthu amtendere ngati ifeyo tisankha kukhala moyo wa chinyengo. Ngati tili ife akhristu tikuyenera tikhale akhristu, tisankhe kuyima pa choonadi kaya mavuto angakule otani. Tisapange njira zamadulira. Kodi mukudziwa alipo anthu ambiri ngakhale moyo wa chikhristu timafuna kukhala wamadulira, timapezeka kunena kuti tingathe kumapesa bwino, tingathe kumavala zovala zazitali, tingathe kumayankhula ndi kumakhala ndi mawu otionesa ngati ife ndi akhristu. Alipo anthu ena amachita kuphunzira vocabulary ofuna kuonesa kuti ndi wa Khristu, akamayankhula kumayika mawu amenewo. Zonsezo mungathe kuzipanga koma kuti Mulungu wakumwamba sitingampusise, amaona za mkati mwathu. Mulungu akufuna pamene mawu amene ife timayankhula ndi zimene timachita zizigwirizana. Lero anthu ambiri akulephera kubwera m'matchalichi chifukwa kunena kuti akhristu ambiri ndife achinyengo. Timaoneka ngati akhristu kunjaku koma kuseriku zimene timapanga ife ndi zonyansa, zovunda. Ambuye atikhululukire. Mulungu wakumwamba ndi wokondwa kunena kuti atipulumuse koma tiyenera tisankhe kukhala okhulupirika. Tatiyeni ngati muli ndi comment komanso muli ndi nyimbo kapena muli ndi testimony imene mufuna kupereka, tumizani ku nambala iyi +1 269 815 2258. Mungathenso kutumiza ku email victorkaula@gmail.com. Mukatero nyimbo zimene mwasankha komanso testimony yanu tizayipanga share mu programu imene. Ambuye akudaliseni. Ndimakondwera kwambiri kuti Sunday lililonse timakhala pamenepa. Ngati simunapange subscribe ku YouTube channel yanga, please pangani subscribe. Komanso ngati simundipanga follow pa Facebook, follow me. Chipaposa chedwa tikhala tikubweretsa ma program osiyanasiyana kupyolera ku V&V Media Solutions Online TV. Cholinga nchiona kuti pambali poti tikupanga business komanso pambali yona tikukhala mdziko lapansi tili ndi udindo woti tikalalikire kuti anthu ambiri amudziwe Yesu Khristu. Mwakoma nonse, ndathokoza chifukwa kuti munali pamenepo. Ambuye akudaliseni. Tatiyeni pamene tikumaliza program imene timvere nyimbo ziwiri zoyambirira kuti sitiziwa nthawi Yesu akubwera posachedwa. Awa andangafuwe Young Adventist men akuti palibe amene akudziwa nthawi yayi.
yachiwiri akuti sionse onena ambuye ambuye azalowe kumwamba, imene akutimbira ndi ansiriza Young Dorcas kuchokera ku Lilongwe. Amayi ndi abambo, achulukirenji anthu ambiri okulalikira ovala makola ooneka achipembedzo koma mphamvu yake akuti tinayitaya. Wodala ndiwo amene Yesu Khristu pobwera azanena kuti unali wokhulupirika muzazing'ono kuchotero lowa muchikondwerero cha Atate wanga. Kodi inu mwakonzeka? Ngati mufuna kuti Yesu Khristu akupaseni malo, talimbani mu comment section, ambuye ndifuna ndisazasale, ndifuna ndisazasale ndipulumuke. Talembani mu comment section, ambuye akudalitse. Munali ndine Victor Kaula, mkonzi komanso muulutsi wa program imene ya Hymns of Hope Malawi edition. Ambuye akhale nanu msabata imene. I love you all. God bless you. Sitidziwa tawi ya kuza kwake, koma zoneka nziko zinena. Abwerani zanga tikondwa komatu. Sitidziwa tawi, sitidziwa tawi ya kuza kwake, koma zoneka nziko zinena. Abwerani zanga tikondwa komatu. Sitidziwa tawi adzatu akudza mbuye posachedwa, tikonzeke tilinde. adzani mphamvu za Tate wamwambayo. Sitidziwa tawi adzatu akudza mbuye posachedwa, tikonzeke tilinde. adzani mphamvu za Tate wamwambayo. Sitidziwa tawi tilinde, tipemphe ndi nyali zowala, tigwirenso ntchito yake. Bona zozizwa tikondwa komatu. Sitidziwa tawi tilinde, tipemphe ndi nyali zowala, tigwirenso ntchito yake. Bona zozizwa tikondwa komatu. Sitidziwa tawi adzatu akudza mbuye posachedwa, tikonzeke tilinde. akudza ndi mphamvu za Tate wamwambayo. Sitidziwa tawi adzatu akudza mbuye posachedwa, tikonzeke tilinde. akudza ndi mphamvu. Sitidziwa tawi akudza mbuye posachedwa, tikonzeke tilinde. Sionse onena ambuye ambuye akalowe kumwamba. Aliyense amene achita chifuniro chakecho. Sionse onena ambuye ambuye akalowe kumwamba. Aliyense amene achita chifuniro chakecho. Atanena ambuye nipite nao. Chokani, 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 chokani hapa. Atanena ambuye nipite nao. Chokani, chokani, chokani,
za chisoni mphamvu ya mzimuyo tinaikana kale. Ambiri ya ife tioneka ngati anake a Mulungu, koma za chisoni mphamvu ya mzimuyo tinaikana kale. Atanena kwa Ambuye, nipite nao. Chokani, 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 chokani hapa. Atanena kwa Ambuye, nipite nao. Chokani, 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 chokani.